عن أبي هريرة مرفوعا أبي هريرة رضي الله عنه خبرته إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول أني لهذا bir vaqt bir kishining o'lgandan so'ng jannatda bu jannatdagi kishi turmasi bora darajatin ko'tarilar jannatda. Ya'ni darajatin ko'tarilar, anga jannat ne'matlarini tog'inda orttirilar. Onun jannatda bo'lgan o'rni tog'inda ustga to'g'ri ko'tarilar. Ham bu kishi shu vaqtdan so'ng aytir, "Ne ishim bu menga? Ne ishim mening shunday darajatimni ko'tarilar?" Fa yuqal ham anga aytirlar, "Bistighfari waladik lak." Bu sina senin balan senin için Allah'tan gafur sırağana için. Senin balan senin için Allah'tan gafur sırağana için. Bu hadiste Allah din yoluna baskan iyilikli bala bilen nimetlendirgen eti eni için sıyınış. Eti eni için sıyınış. Elbette o'zlari din yo'lida bo'lgan ati-ani anlaymaning nindi zo'r ne'mat ekanini. Chunki biz sizdan boshqa hadisda aytdik, kishi o'lgandan so'ng uning barliq amallarida uzila, barlik ish amalidan qolar, ham shu amalning birsi o'lda bo'lsa, sendan so'ng qolgan iyilikli Alloh yo'lida bo'lishi bola. Ham bu bola sening uchun shulay g'afur ekan. Gafur sırayken birinciden Allah senin günahlarını kişiriyor var. Haminde hatta sen cennette olsan da senin derecetin ko'tarilecek. Haminde aytganim işe iyilikli, dindar bo'lgan balanın nindi zo'r ne'mat ekanin, Allah'ның nindi zo'r ne'mat ekanin bartik dinde bo'lishi kishilarga anglaydi. Lekin qizg'anishga qarshi bor shunday ati-anilar Bar şunday ati-anilar o'zlari dinda yiroqda bo'lib, agar ertaga bolalari dinga kelar ekan, Alloh amr etgan yo'ldan bora boshlar ekan, ularga bu ishonmay, ular o'zlarining shu ne'mat, shuning ne'mat ekanini anglamaycha, shu o'zlarining bolalarına bo'lishi o'rnina shu yo'ldan borga, ular kirisincha ularga qarshi chiqa boshlar. Qarşı çığa başlar türlü sözler aytib. Mesela, "Ya kızım, niye indi bu yavulluğunu yapasın? Uramda bit issi, niye azaplanıp yürüyorsun? Bir günde bu kiyimlerin bilen uramga çıkıp meni kishi oldida uyatga qaldıra ko'rmayindi kızım" deb aytalar. Ya endi, "Oğlum sen yirak kirib ketding axırsı bu dinga. Oğlum sening soqoling ortiq o'sgan axırsı, biroz qisqartirga kerak" deb turli so'zlar bilan shloytirib o'zlarining bolalarına qarshi kela boshlar. Bu bit Allah'ның ni'meti. Bu bit Allah'ның ni'meti. Eğer şağıştırıp qarasa, bugungi kunda şushi Allah yoluna baskan bala, Allah'tan qo'rqib o'zining g'avratin qoplar uchun yovliq kiyib, Allah qo'shgan kiyimni kiyib, Allah yolunda Allah'ның emirlerini o'tavchi bala bugun gunoh qilib, araqı ishib, temeki tartıp, türlü fahişlik kılıp, koytup ati-anisini qiynab, başka kişilerini o'tirib, akşa alıp, şundi baladan bu Allah yoluna baskan bala tüvenrek mi? Bu şundi bela mı? Bu bit Allah'ның ni'meti. Bu bala en birinci Allah'ның g'ibadatini o'tagından so'ng Qur'onda ana Allah emir ete ati-aniga iyilik ko'rsatarga. Bu dinge kirgen bala en birinci qaytib sana iyilik ko'rsatacak, senin tuğanlarına iyilik ko'rsatacak. Hatta sen isen vaqtda Allah'tan tünne namazlarda turib жылы Allah'tan senin için gafur sorab, belki Allah ertaga seni to'g'ri yo'lga bastırır. Belki Allah senin yüreğini açar. Ko'p kishi buni anglamay, dinge kirgen, şu Allah bergan ne'mat bilan kurashalar, şu bala bilan kurashalar. Haminde bar şunday ishroqlar, hatta şu ati-ani orqasında ko'p bolalar endi dinga kelib geri dindan chiqib ketalar. Ham shunga ko'ra bu kishi ajablanib jannatda onun ne'matlari ortgandan so'ng Allohdan so'ragach, "Ya Rabbim, ne ishim bu menga?" deb aytadilar. Bu senin için gafur so'ragan balang orqasında. Shulay biz sizlar bilan aldık. Kıyamet gününde ati-aniga
Cennette zinnetli bulgan lotus isimli kiyim kiydirirler. Zinnetli bulgan, ha? Nичек? Атластан булган кием кидерләр җәннәттә. Һәм әни шак катып бу зиннәтле киемгә сораулар: "Я Раббым, ни өчен бу безгә?" дип. Шунда әйтерләр: "Бу аңа, һәм шулай башларына таш кидерләр, таш кидерләр." Һәм инде алар гаҗәпләнеп сорагач,"Тан, "Я Раббым, ни өчен бу безгә?" дип, аларга әйтерләр: "Бу сезнең балагыз Коръән ятлаган өчен" дип. Бу сезнең балагыз Коръән ятлаган өчен дип. Шуңа күрә әгәр бүген берәр кешенең балалары дингә килә икән, моның өчен сөенергә кирәк. Аларга булышырга кирәк. Бәлки Аллаһ Субхану Тәгалә иртәгә шушы балаларын сезнең өчен, синең өчен гафу сорап, бәлки Аллаһ Субхану Тәгалә йөрәгеңне әйләндерер. Бу дөнья һәм ахирәт байлыгына, ахирәт бәхетенә аягыңны бастырыр. Дәвам итәбез.